Ia tatalo i le mana o le ua fio mai. Ia tatalo i le mana o le ua fio mai sisi o lima. Mavi ia le ali i tatalo i le mana o le ua fio mai. Ia pepe se i le mana o le ua fio mai. Ia pepe se i le mana o le ua fio mai sisi o lima. Mavi ia le ali i pepe se i le mana o le ua fio mai. Ia launga i le mana o le ua fio mai. Ia launga i le mana o le ua fio mai sisi o lima. Mavi ia le ali i launga i le mana o le ua fio mai. Ia launga i le mana o le ua fio mai. Ia launga i le mana o le ua fio mai sisi o lima. Mavi ia le ali i launga i le mana o le ua fio mai. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, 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 Lord. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Yakobo. Ia vi oe tu mau ia te oe le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Le atua pule au i le langi ma le lalolangi. O Yehova lona suafa. Yesu geriso le ali ima le whaola e toatas. Le nganga pa ia le whesua soani o lau whanau. Ia vi ia le tolutasi pa ia. Whawtailu mātou to mali nei vaenga le tai au mātou mōre lofu ma lau wanga le lei. Mātou wala au i lau fio. Ia tai mai le nganga o lau fio. Ao mātou iei le polo kalame o le aimainu le nei tae au. Mātou wala au o le nganga pa ia o lau a fio. Mātou te nau ai. Au ai le mawhai o na mātou whaia na o i mātou seme. O i mātou oni au na whatawa. Ona o Yesu. Amene, amen. Amene. Fatala fatu sa moala watu no. Hallelujah. Au yel ni tai au ilunga upenga ta whailangi ta lofa la vi ia le atua le tama. Vi ia le atua le alo, vi ia le atua le nganga pa ia. Ia fata lofa ilo umalifo mai maala i whangunga le leita umai le nei tai au fau. Tato iei fo i se whasoa. Vi ia le li. Praise God. Vi ia le atua. Malo ta talo. Ia malo fai inga i le li. Ele leio vai fa ulona lofa ta lofa tu penga tu vai langi ta lofa tu ila America Samoa ta funa. Hallelujah. Anthony
tanu masa talofa lava. Praise God. Ia ile anga le lei o le atua, ile ainga, ile lausunga ma flatua, lo tali tasi ma no falo. Fo ingalu talofa lava vi ia le li. Ia ile anga le lei o le atua, ile anga i mai, fa mnuia le atua o tatou. Saudi atu e whalongolongo le afiongo fola le atua, ma feta lai mai le atua inisio me wha malo sia il so i fuanga au auna i le atua. Wha taimo le wha talofa i le neita e ao, tanu wasa family, vi ia le ali. Leu te i le mua le tupu a o lona mata upu e sfulma le lua. Hallelujah. Ia leu te whaitau atu ina i whai upu ia e. Leu te amata atu ai whaitau atu ai. Ole, ua te ama reo poamo oitu a inga ese fulu o Israel. Lona winga o ese itu a inga ese fulu. Vi ia le atua. Sa iele popole, sa iele mamafa. Hallelujah. I tangata pa atu pumaise me whapea Piu in tatou vai, tatou vai atua wanga solo e se atu le ekalesia, tatou vai te iau atu vai mai ai. Se mea la tatou ma mai ai, ia le li, a whaia ua ta apele ekalesia, ia te sa ili le atua, tatou te sa ili le atua fisosori mai. Ora al meu whape nei ei, ia le tatou fualaunga, vi ia la le li ili tai au tatou mafuta ua, ia i mea tutupu, whaero mai fo i le atua i le ataimi ma le ataimi. Hallelujah, leu tato ia le vaenga mua la le mta upasuma lo mua tupu mta upasuma le lua. Le saul whaurunga wa te ama ma reo po amo itu a inga e se fulu o Israel. Se mea ina a whainga tā, tau tue tau wao mai paun mea o le ita, paun mea o le whaamisa, paun mea o le ihoe. Au tato i te mi whapena e tutupu me whapena i ate oi malau e kalesia i ate oi fo i malau whanau. Ia whatalofa atu fo i le anga i mai o le ainga i le itu i le motu i sauti o New Zealand. Ia talofa atu i leuso i a Niki Pula le toi ina mai ti maru talofa. Ia angare le atu le atua i ate oi le tai au, whamanu i atu le atua le tai au. Si whaenga nei whamalosi, whamaila le walu i leo poamo i se kema. A wa mai Israelu umalava i se kema e whaiei o ia matupu. Io mea ia e tutupu a ia taata o mani me i se kema e se ase kema e se le me i Yerusalema. O Yerusalema o le me le wha tupu au pe o le iloa e Yeropoamo le me wha wai e whai matupu a pe walu solo le mafafufa pe na pe atele me tupu i tono le olanga ma le soifuanga mo tatou wainga. A le ua whaelo i ate oe. Hallelujah, mana i o tatou wawa i atu i le atua ina ia whaamanuia pe le atua i ate oe i ate au i ate i tatou uma. I mea uma tatou te whaiawi i le atua. Ia i le angale leima le pa i o le atua i ate oe. Hallelujah, ina ia au tatou i lo whaamanuianga le atua i le ataimi ma le ataimi. Hallelujah, ia le walu i se kema, ia. Hallelujah, Yerusalema e taunu whau ua i tangata e whai matupu. Se i vanga na ua i eise se anganga whaapea. Ma tau lea le ua le aile le tupu. Hallelujah, ua le eise se Solomona. E alu whaia ina ale alua Solomona eise a. Tātou te iloa ua talepe eile malo. Wana pe o tala tuspa wala ule avesea le malo ia te oe. Ona ta vita la au na. Ai ole a o hallelujah. Ai ole a avesea le malo i lo watali. Ia leana ai wa male pe ale malo la wata o te a Solomona. Wa ile to sa wa ile sala le atua i lunga. Whapena a whale tonu o tātou ta mā tātou te tau kwa vea nei mea a. Whapena i a inga e tau ave mai ta mā o atu le whanau o ai o ai esel mana i o le tūlai mai o se whanau. Hallelujah, e whatuatua i le atua e tai e le nganga pa i e ta lepe ni mea whafita auli.
ta lepe ni whaafita au li ai a fo i le atua o tatou ilo le ala tatou te whaamanuia i tatou. Ai o Yesu ke riso o le ala o le upumoni ma le ola. Tatou iloa ina ia ke riso i te mi umala mo le savalinga le whaanaua le atua. Ina ia vi ia le atua i te mi uma ma mea uma tatou te whaia vi ia le ali. Praise God, hallelujah. Ia, wa whaalongo ai, wa whaalongo ai e ropoamo le atali o nei pata, oi ai kupito o ia. A wana sola o ia ai luma o le tupu o Solomona. Ma nofo fo i, ua nofo fo i Yeropoamo i ai kupito. Ma taulia le taimina tuli e Solomona ia, wa ave e a kia le tangata o le atua po le profeta, le fe au ia Yeropoamo. Tau mu whailo Solomona e tuli. A le fe au le atua, a. Ma tau le mele tātou te leilo lau wha a upenga mai e le atua le isi tangata. Hallelujah, against ia te oe. E sawe, e whaise, hallelujah, fau valenga ia te oe. O mea umama i le atua tātou te wha au tauta ma tātou tā pena pau le tātou wha ato ese mo tātou wha pēta tamā. Ma lia lo fina ngalo, i mea umalawa i pe o nā ngā ima i ai. Hallelujah, fuafuanga, i tonu le ainga, i to tonu le ngā luenga, i to tonu fo le ekalesia, e mai se fo i, hallelujah, taimi uma e whai tātou ma taita, i e whai tātou ma fo mengi supervisor, e tātou te iloha, ale fia, e ui ala se mai le atua a. Hallelujah. Anga le mana onga leo le atua ia wha ngā tangata uma. No o watua le fe au le ta afiafi na nafi. Hallelujah, praise God e whatatau ia Isamaeli ma isa ako sa la tanua le la tama. Whawhena tanu e neita mai te o mai neita mai te to o lua tanu. E langa le tino apra amon whanau mai ai. E mo iwo ese aya. O le tino e tasio apra amon whanau mai te mai te. E la te la ngona whaamanu ianga, e la te la ngona lo la fia pa ilo la tama, la ngona lo la fia tanu ilo la tama. Hallelujah, i taimi uma lama, vi ia le li. Praise God. O le ata manino o le tino, hallelujah, o ke riso malona. Hallelujah, maliu to e tu, hallelujah, ua le leia i tato, ua le oinana to e, mawhanawhana ele mawhtanga e whapena le tato wawa i le ata na whaata mai ele atua. E winga ile o mai o le to alua o le ata o tato uloto sa ese ma whewaiwai ai. A ua tato o mai le nganga e tasi. Ina ia o tato tutui le whaatua tua o le maliwa Yesu Keriso. Hallelujah, tanu mia mato e tu manu malo. O le whaamanga, le mainga le o le whaamanga lo ina o angasala e le whaingo fie. Vi ia le atua. O no winga la le utato o sa uni le atua le istangata e sau e babai e le malo a le tu atu le atua si fasi mea le tasi e tu ia mal aulia lo le o Yeropoamo lo wainga ia tato fa auto le taimi o tato sa vali e nei vai tau e ia le taimi au mai e le atua tangata ave ese mea ia te oe e fasanga te peite vai se tangata fasanga tau ai le ai o le fe au mai le atua. La e te tilo e ia whaauta o tātou wala umala. Tātou te sāwa bale e lea fionga lea tua ma tātou wawa i atu i lea tua. I ana whaamanu i anga vi ia le li. O na lātou awina atu lea nisi e a ami i ate ia. Le ua alu le whiau, whai ue tolu. Ua alu le whiau a tangata Israel, ua alu le whiau anga ia Yeropoamo, to e fo i mai, lele ua oti Solomona sa tulia oe. Hallelujah. Ele ngatai lea, o le whaamano singa o le whiau o le ae, e tō sina ia i loto o tangata. Ele mafua o na tō sina ona o Yeropoamo. Ae tō sina ia i ele atua i la tō nei, e o e lango Yeropoamo. Ia mawhai se tala lele i ala i le vala awina o Yeropoamo. Peningi se maiawa talofa. Hallelujah, ni tai au whapuni atu le atua i le angai mai.
Ona latou au wina atu lea nisi a ami a te ia. Ona latou o maile ia Yeroboamu. Ma le whaapotonga uma Israelu. Ua latou tautala atu ia Rehoboamu. Ia leu whaapotopoto. O mailo e tala noa le tupu. Halo? O mailo e tala noa lo le tupu. Ioi. Whaafonga i tala noa nganu uma upule ua mai manu. O nei mea uma e mafua maile atua. O mea umafo i olo o tātou whita, olo o pe fōringa mai, o ni taua i ate i tātou mani misa i o tātou ainga manisi. O mea umai au mai lea tu se vai po o stangata ono sai. Po o stangata e tu oile ainga. Po o stangata e fōlau oile sao le ainga, mar sao le ekalesia, mar sao le whaapotonga, ai maise ngā luenga o le malo o tātou iai. Hallelujah, e whaapena le fina ngalo lea tua i ate i tātou. Tatou malo le malo whaavai le atua. Tatou wa aifo i lunga la lo. Tatalo. O lau matawhai oi, o lau matawhai oi lea. Tatalo. Tatalo e lea uno, o matu atu i le atua le malo. Anga le lei mai ma fesoa soani mai. Iala es whaamangalo mai fo i se tala i ate oi ate au. Hallelujah, es se ai o tā mawhauwhaunga. Awa te whaalongo i tala istangata. Tātou whaalongo i tāla ista ngata mō lātou sori, o le le whai a ia sori. Ua tau mai o lātou winga whaamau o lunga, le o lātou winga ia. A o laina whaalongo ia i le taita i le mālo whaalongo ia i ista ngata. Ia ua whesoua ina i o lātou mawhauwhau. I tala le anga ia e whai e tangata i lunga upe ngata whailangi. Aia, o le mea ua au mai e le atua, le o tātou tutua i le nei mālo. Ua o mai. Hallelujah, tatalo. O oe o le tangata manu maro, oe o le tangata o wha manu yanga. E te vai atua i le lunga la lo mo a mea, ai manu ia lo loto, ori lo loto i le atua, e maua te me tautala atua i le atua. E whai atua i sautala i le atua, ta maa alofa mai lo malo, ta maa fesoasoani mai le malo, ta maa ia whaapea na whai alo fina ngalo ai le o loto tangata. Le ua o le au waenga ia. Whaalongo le whamatalanga le awali ia na o malato i le tupo Rehoboamu. O se fulu i tu a inga ia ua sa o mai ma Rehoboamu. Yeroboamu. A o Rehoboamu e tasi ale vaenga la iei masi vaenga o Peniamina. A o istangata o Peniamina lae o anga ia le tu a inga le lea e vai. Lae o mai ia i le tu a inga le Israelu vi ia le atua. Na whaamawhaina e louta maa o la mātou wamo, o le nei, ia e wha le ngā luenga ti ngā louta mā. Malana amo ma mawhana ia wha e tia i ate i mātou, o na mātou au i le i ate, oe, ia e sere mana ia a. Nanga lailo a winga le hanga safa ia Solomona, le o mai le nuufa mai ma mawha ke le mea. O makore lo pofe le mea awhai, fa mai fo i le tula fono e saangi, nge yo in fafinge o ngu ese awangi ale wonga o ko finge o ngu ese le fa ya va i Solomon la le o ma ba fare aven ele ngata ile o le tele ni mea na ba ai ele no haleluya ile ngata fo ile o lona tuli o tangata le fa to asaula le au ona le uvala o ile to sau o te bit sau wai tai ta ile le si tu ai ioi uma fo ile fa ile atua ale leilo wo langa ma e muli ma e whaalongo i le mea ua o vatua i ate oe. Ia ona whaile o se ainga le leimo oe. Ioe, ona atua o whaatali i ate i tātou. Ina i o tutu ma i tātou o tangata e wa i o tātou ainga. E a matatu i le ainga e le a mata mai ni ngalu e ka tātou. E a matatu mea uma tātou te whai e ilo tātou ainga. Ia e whai mea le lei, ia whai oe matangata e sulu ma ilo ainga, e toma ma ilo ainga. Hallelujah, tali malo. O a mea mo whapena. Ia vi ia leli. Praise God. Meno vati ato eselmana ia. Vi ia leli. No whao ngā oile atua whao ngā i tātou. Hallelujah. Elina tātou la unga le upo le atua. Ia malu mai o tātou a inga i tātou wa ia tu. Ia a ngā i mai le tu, a ngā i mai hai mai. Eo mai. Le sau fa ia tu se fa manu yanga fa pena fa tau mo faivo ita ina ia tai ai se fa manu yanga mata ngofi ia o mai le a inga o mai ai mai a le tate no fo atu le manu ia o le atua
Whaatalo watu I lau sunga le whailau tusi ma le whaletua. Haleluia I tonu o Seattle. Ia vi ia le li malo le usu, malo le soifua. Talo whaseli leipen. Angana le iatu le atua mpa iatu le atua le nei tae au le anga I mai o el tina talo por tua fine talo. Fa manuia le atua. Fa mani atu Seattle le nei tae au. Ia ile anga le leo le atua. Ia fo ina malululo tau pi tonu. Ia e vi ia le li. Praise God. Hallelujah. Ia o le o te ia I lunga o le whaasoanga o le fionga pa ia le atua le teimi. Ua alu ese aitu a inga e se fulu ia Yeroboamu. Ai ave ese o mea uma sauni ele atu atu pumai le mea male mea e te tauna e whapeta maa mali e lo fina ngalo fa mangalo mai fo isa o nanga o se na fuafua o se na fai wa tatou te lo e o mea tonu yo tatou loto a o mea ia e le fina ngalo ia ile atu le e se mai fina ngalo le atu a le e te tatou whapea o le sao io e wafai o le atu ana te sila fia I tātou uma. E se le mana I o le tātou langona, ma le pai mai o le atua, ma whaamanuianga le atua. Tātou te aafua I, tātou te fia I, tātou te file e mua. Hallelujah. Whai upule lima. Hallelujah. Ona whaia I lea o ia I ate I latou. Ina o ia o tau se ia o ia lua. Ile tau te toi fo ima ia ia te au. Ona o ai lea o le nu. Matau lea le ua mai le nu mai Yeroboamu. O la tau talai o whaisa ma mawhale a venga sa whai e louta maa. Sa matu a polonga mātou ma mai. Na ei loa lea e whai a mātou mau au na e fisoso ni mai. Lai loa le lea le nu ule ma a te le ma le mata utia. Hallelujah o winga o Solomona ma le mentu. Tātou te whaalongolongo le talo o Solomona o le tamapoto. Ai matuata ma whaavale valea pe a whai tātou te iei le teimi le nei. I le whai atu le storua, whai atu le storua, whai atu le storua. A pe a wai ai ma tātou tilo ia. O le matuata ma whaavale valea le mea. A le tātou te iloa. O ia lea nā reina whina ngalo le atua e lua nu, ta lepe le nu, a ve lisi tua. Whapena ia ola mai ia tangata. Ia taitai mai ia tangata. Whapena, hallelujah, praise God. O le mafuanga fo ina e isi lotu ua ta ape mai. O fo isi whatula ia ele me whatula ia ele polo kalame aisea. Ia ba ai wha manuyanga le atua ina ia I totonu. Hallelujah. Ale ua mai ele anga te le whainga le tangata o Solomona al nu. Peu tātou wa ai e mulinga ni whainga e whai mai mani ngā ruenga. A o winga e whaatino o le wa ai mata. Whapena I tātou pe awa ai tātou whanau e le anga tātou mea lai whai. Wawa ai tātou whanau tātou whatu awalinu pia ala inu pia tama. Awale ula ala ula tama martina. Awale a ai vai atu ngā. Hallelujah, praise God. Yo nei tu langa fa ya o to I tātou whanau. Awa e tu e alu ile or teini o le mato o le aingo tātou. Aia, a o mea sa tātou o lai whato ese ile atum tātou whato ese o mea sa tātou whaia. A le ua mai tātou whanau iai, o le mana onga leo le atua ia oa o mua au. Ia oa o mua oe. Ia oa o mua tātou o mea tātou o lai ile a ia e tatalo mo lo uhatali. Tatalo mo a tātou whanau ina I o lātou tu ua le vaenga ai li liu mai I le li I ma le whaamaulalo. Hallelujah, I o lātou I lo o lātou ainga au mai o lātou ainga I le li. Ia fia I lātou I le li I ma oli I le li. Ia whaamanuia I le tu. Ia sau Solomona o whaataita inga le anga. Awane I whaia e tātou ni whaataita inga whapena o tātou o mai whaatau uina o mea. Na o mea lelei ea o tātou whaia mane losa, kuresa. Tālofa nei tae a Hawaii ia whamanui atu le atua I le anga I mai o si o tātou a inga. Ia, ole filifili le o le tupo Rehoboamu. Matoi ina na tutu I luma o lona tama o Solomona. Ina o ola o ia. Ua whapeatu se ase mea tou te whai mai o te tali atu ai I le nei nu. Ona lātou tali mai I lea ia te ia ua whapea mai. A whai e te whai ma au auna I le nei nu I aso.
i le aso nei, ma e au auna ia te ilatou, ma e tali atu ia te ilatou, ma e tautala atu ia te ilatou i upulelei, o na whaia i lea o ilatou ma au auna e whaababau. Ma nei lefo ia la ngona e tangata e no nofo i on taf. La ua mai le nuu atoa ua mai e fia ola mo mai e. Ioi, a le ua batu le fe au e toi ina, le ua aru fisili toi ina mana ia tangata fisili, ia tangata matua. Aua le fisili tamaiti, e le whaia tamaiti ni a inga, e le a mino le winga ngā tala, e le mai tamaiti, e le mai lalo le e tafe atu i lalo ni vai e feinu ai le nu. E tafe mai le atu maunga, rona winga o oe. E tafe atu i mātua, e tafe atu i tangata mātutua, tafe mai le pule ali i mawhai pule, me manuia ai, le nu, manuia ai a inga, tafe mai le matai. Haleluia, ele e tafe atu i tautua, e tafe atu i ate i tātou vi i ale li. Haleluia, le o whailo atu ele nu, ia tafe mai maunga manuia nu, ia tafe mai ate ele tupu reo poamo. Ia se tatou whaalongolongo, na ngore tele na o tangata. Haleluia, wa mai le tali. O lai mana o e tali le mea lai mana o iailo na loto. Ai aua le talia le mea lai mana o iaile majority o tangata e to atele. Haleluia, ia le li se whalongo mai. Praise God. Ai pe tai ua tu ua e ia le upu ato ina. Na lato whaatonu mai ia te ia. Ona filifili lea o ia matau le lea o e na tupulanga whaatasi mai ia. O e na tutui o na luma. Ua whai atu ia te ilatou. Se ala au tō upu e whai. Ina ia tātou tali atu ai. I lena inu ua tau tala mai ia te au. Ua whapea mai ia e wha mama le amo. Na whanga e tia e louta ma. Ia te imatou. Ona whai mai ei lea ia tau le lea o e na tutupu whaatasi mai ia. O whapea mai. Ia e whapea atu i le nei nuu. Na tautala mai ia te oe. O whapea mai. Na whaamamawhaina e louta maa o alato ua mo. A ia e wha mamaina ia te imatou. Ia e whapea ona e whetala iatu ia te ilatou. O lo liba tama e te le lava lea i le sulu ngā titi o lo utama na faa e tia e lo utama le amo ma mafa ia te outou a o au o te faa o popo ina atu ia te outou le amo na o ia tu lo utama ia te outou i le sasa a o te a o ia te outou le akarava o kale. Ia o whaalongola i tāra e maua maita maiti. Ono lo mana onga ia amele me te loto mai mana o iei. Ai tu ule mea lai musu mai iei lea nganga o lea tua. A ure whai o tātou loto ai whai whina ngana o lea. Whaalongo lea nganga pa ia. Nganga meo tonu i lau loto. Mea nai te a whaina ai. Ai mamao ma tātou tilo mamao. I whaamanu ianga lea tua tātou sa vali fo il whai unga neiva yaso. A wale whaieni meo e mafo e ma e loto i ai. Hallelujah, ai to e fisili atu i lea li. Hallelujah, au te fisili fua i tangata. O mai te mea whaina fisili ia reo poamo i to ina. Tauna fisili ai ele, iai se anganga pa ia le nā taimi. Fisili i tamaiti wātili ai na vai ma whaale tonu. A ole taimi wa tātou e wata ita ina i tātou e le anganga pa ia whaile mea ua fina ngalo ia ile nganga pa ia. Samoa, whamunu ia le atua ia te oil nei tai au. Whaile mea ua e whalongo ai fina ngalo le nganga pa ia. Whaile mea tonu, au te whaile mea nailo loto. Aia, ai tu ile ali ipo o moni le mea ma. Io, ai tamat for exercise ele fitau. Malolo. Wai mana ia fo ile tango ile fa atu pule wailu hai. Le ua muai e mua ile li mola u kamale na mele u fai o lana tala le na fai wa nofo matu ule me le tonu na au mai e tangata matutua o le ekalesia ale ua fai le me tonu ata maiti ia fa fe na fesili ta maiti e mua ile supo fa fe tatou tu ua ia tatou fa na u fai le tonu o lo soifua mo o langa
Haleluya. Mana ia lau sili le tu ile leaf so swani fo ia te ilato. Awana I whaia e tātou whanau. Aia, ia iai mea umalama e tu mumusu, ma tu ia I lau tala e te nofo ma e wāwa ai atu. Whamanuia le atua ia te ilato. Au e te tilo atu iai. Aua whaine e tu walau whanau whape whaia tonu ala e te ilo le mea sel me le whai. E tu e whai le tonu. Whai tau tala. Ia whataita ia I o lato uolanga. Ai awani e tu ualau whanau e whai se mea e sili atu. Ala e tu ule mea le whai maile nganga pa ia te psili. So stay mea lu e se tu aila u whanau e o se la oa anga I ngā ruenga. Lau talo le ile atua. Sa maa. Ia langona lo si ufofonga I le mea o il whanau. Ia langona lo vi inga. Ia vi ia oe ia ta lepe ina le wha maualunga I loto le whanau, ma se mafau fausis. A ia langona le tangata lovi inga. Sa vali ma ia ila ngā ruenga, sa vali ma ia I mea uma ia. Ia maualunga lovi inga. Ia ta ile atua I mea. Whapena fo I tatolu nei tai au. Saunia e ta I mea uma e le atua. Elena tatou talanoa atu le tatou whanau. Ai ese ai ta ia o I o langona maumanatu. Tatou wha mauala lalo le alofa tu noa o le atua. Sa tauro o keriso. Wha maangalo I tatou o tangata. Hallelujah, fau vale le tele o taimi. Ia I wha manu I anga le atua. Ia tafe atu le manuia o le atua. Ia nga I atu ia te oi ia te au. Ia tupu maola se nganga o whaatali mai. Hallelujah. E ala ia Yesu keriso lo matou bali I malo matou whaola. Anga le lei mai fuafuanga le nei aso. Tuli muli auloina I mātou le ulu fafo ma le ulu fale. E umea umai lau vi inga ona o Yesu. Amene ma amene. Manuia au tai au. Vi ia le lina sina forolanga lea, le stato polka lame, hallelujah, ona o lea ta pena nisi o fofanga I tono le olo nei. Vi ia le li e tau watu I le aso faraile. Ona o Yesu. Amene ma amene.